Susunan alat kelengkapan dewan di DPRD Banjarmasin mengalami perubahan. Hanya Badan Musyawarah wan Badan Kehormatan nang masih diduduki urang nang sama lantaran sesuai dengan PP 12 tahun 2018. Penetapan alat kelengkapan dewan tahun 2019 ini dilaksanakan dalam rapat paripurna tengah hari Rabu 2 Januari 2019. Susunan alat kelengkapan dewan di DPRD Banjarmasin mengalami perubahan. Hanya Badan Musyawarah wan Badan Kehormatan nang masih diduduki urang nang sama lantaran sesuai dengan PP 12 tahun 2018. Penetapan alat kelengkapan dewan tahun 2019 ini dilaksanakan dalam rapat paripurna tengah hari Rabu 2 Januari 2019. Ketua DPRD Banjarmasin Ananda wayah ditakoni Prima TV memadahakan, mekanisme pemilihan susunan keanggotaan pada AKD itu dilaksanakan saban tahun. Hal ini sesuai dengan nang telah diamanatkan dalam peraturan wan tata tertib DPRD. Sebagai lembaga perwakilan rakyat, politisi Partai Golkar ini pun mengharapkan seluruh anggota DPRD wajib meningkatkan kinerja dalam upaya memajukan dan memperjuangkan aspirasi warga Kota Seribu Sungai ini. Sehingga tugas wan fungsinya pun harus berjalan dengan baik wan penuh tanggung jawab, termasuk dalam melakukan pengawasan. Dengan terbentuknya AKD nang baru, maka Ananda pun berharap program-program nang telah disusun sebelumnya dapat berjalan sesuai dengan apa nang diinginkan. Jadi hari ini di DPRD Kota Banjarmasin ada tiga agenda. Yang pertama adalah paripurna istimewa tutup buka sidang tahun 2018-2019. Kemudian yang kedua adalah rapat paripurna pengucapan sumpah janji pengganti antar waktu sisa masa jabatan 2014-2019 atas nama Bapak Ihsan Wardani. Kemudian yang ketiga adalah paripurna perubahan komposisi susunan alat kelengkapan DPRD Kota Banjarmasin. Jadi kami sudah menjalani dua paripurna, sekarang setelah ini kami akan memasuki masa paripurna yang ketiga, yaitu tentang penetapan susunan komposisi alat kelengkapan dewan untuk periode tahun 2019. Sementara itu, untuk susunan alat kelengkapan Dewan Banjarmasin tahun 2019, yaitu Ketua Komisi 1 Muhammad Yamin dari fraksi Gerindra, Ketua Komisi 2 Bambang Yanto Permono dari fraksi Demokrat, Ketua Komisi 3 Matnor Ali dari fraksi Golkar, Ketua Komisi 4 Mukhats dari fraksi Hanas, wan Ketua Bapemperda Dedi Sopian dari fraksi PKB.